Hkye hkrang la ai kabu gara shiga hpe, ndai Christmas shata hta grau na mungkan ting na dat kasa ni, hpung up hpung sara ni, tara hkaw sara sarama ni, kabu gara shiga hkaw tsun dan nga ai ni yawng a matu gaw, ndai Christmas shata hta gaw kabu gara shiga hpe grau madung shatai na hkaw tsun ai aten rai nga ai. Dai sha n-ga na ndai Christmas shata hta gaw, Hkristan n re ai tara maigan ni law law mung kabu gara lawm nga ma ai. Na rung shagu, jawng shagu, shara shagu hta e, Hkristan ni sha n rai, Hkristan n re ai ni hte anhte gaw jawm pawng nna kabu gara Christmas galaw ai shara ni mung law law rai nga. Dai majaw kabu gara shiga hkaw tsun mai dik ai shata rai nga re. Dai majaw dai ni mung ngai hku nna kabu gara shiga hpe dai Christmas ten hta grau nna, kabu gara shiga hpe madung dat nna, hkaw tsun dan na nngai. Dai ni gaw grau nna, anhte Yesu Hkristu hpe kamsham sai nga nna, hkap la kamsham nga sai hpung masha ni hpe grau nna, madung tawn let hkaw tsun dan na re. Dai gaw hpa re ta nga jang, tinang dai mung hkye hkrang la hkrum sai, tinang dai mung hkye hkrang la ai lam hpe atsawm ya chye na hkap la jang she, kaga masha ni hpe mung anhte gaw mai tsun dan ai rai nga ai. Anhte Hkristan hpung masha ni hpe kamsham sai nga na rai nga hpung masha ni hpe mung, ngai gaw sharin hpawng law law hta e ga san san ai hku re. Rai jang gaw, ya hte mani sha, sak 80 ning jan re dinggai langai hpe san ai. Adu e, nang gaw Yesu Hkristu hpe kaja wa kamsham sai ni? Kamsham sai, kamsham sai. Sat na nga tim kamsham ai, nga. Rai jang gaw, nang si jang gaw, gara de wa na ngu myit ngan dai rai, gara hku myit dai rai, nga jang, ngai gaw si jang gaw moi, nga lai nga, ngai nga lai wa sai, singli ga de she yu wa na re, nga. Ndai ga de du ai Jinghpaw, Samung ga na lung wa ai ni gaw, Samung ga hpe Samung ga nga nau n tsun ai, Singli ga nga na tsun ai rai nga ya, dinggai dai mung, Singli ga de bai yu wa na re moi, ngai nga lai wa sai Singli ga de yu wa na re, nga. Karai Kasang hpang de wa na re nga n chye tsun ai. Moi nga lai wa sai lamu ga htingbut htingra hpe grau marit ai. Hkristan gaw rai nga, kamsham sai gaw nga rai nga, rai timung, si jang gade sa wa na ngu hpe nau n chye na, atsawm sha myit mu myit hkut ai lam n nga hpe mu lu hku re. Rai jang gaw, tinang dai myit mu myit hkut ai lam n nga jang gaw, masha kaga hpe kaning ngu na n tsun dan lu, tinang kashu kasha ni hpe mung, kabu gara shiga gaw gara hku na mung n sharin ya lu re. Dai hta n-ga na, grai rai sai nga ai ni hpe mung ngai gaw san yu ai, nang si jang gade du wa na rai? Dai maw gaw, si jang he chye baw re gaw ai. Ya wa kadai Karai Kasang gaw n rai kadai wa chye lu na re law ai, nga na tsun ai mung nga ai. Nkau gaw nang si jang gaw, masing madan du na zawn shadu ni, ngu jang, Yesu hpe gaw grai kamsham ai law rai tim, ngai gaw yubak grai law la wa re, ngai yawng gaw du na zawn n nawn nngai, masing madan du na zawn n nawn nngai, nga. Rai tim, nang Yesu hpe kamsham ai n re ni, kam gaw kamsham ai law, sat na nga tim kamsham ai law, rai tim, nye yubak mara ni hpe ngai myit du yu shaloi gaw, masing madan du na zawn n shadu nngai, nga ai hpung masha ni mung rai nga ai hku re. Rai jang gaw, tinang dai, ngai gaw Yesu Hkristu ngai hpe hkye la sai, masing madan du chyalu re, ngai gaw myit mu myit hkut da chyalu re, ngai gaw hkrak du sa na re, nga na kam ai ni nga. Rai yang, dai rai na kamsham ai ni hpe mung kaning nga bai jahpoi ta nga jang, nang gaw masing madan du na re ngu hpe nang hkrak chye da nga jang, nang lama mara galaw hkrup jang gaw daw, nga jang, ngai gaw mara galaw hkrup timung du na re, nga jang gaw, dai gaw n mai byin e, mara wa galaw masing madan du nga gaw, dai gaw myen hku ang lu mai a pe ti a she ai re nga ai, nga na tsun ai ni mung grai nga ai re. Myit mu myit hkut ai makam masham, myen hku nga yang gaw, ကယ်တင်ခြင်း စိတ်ချမှု ngu ai hpe lu ai ni hpe mung, kau mi gaw grai jahpoi ai, စိတ်ချမှု lu sai nga na gaw, hpa galaw tim mai sai hku rai nga i, Dai gaw, Tsit Hta Mu ngu gaw lu mai a pe ti a she re nga, n kaja masha ni hpe, yubak galaw ni hpe grawng gun jaw ai lam she rai re nga ai, nga nna myit sawn ai ni mung grai nga ai hpe mu lu hku re. Dai jang gaw, dai ni kabu gara shiga ngu lam hta e, ya hte mung kalang mi, Zoom kaw na mung hkaw tsun dan sai re. Anhte kaja na n rai, anhte dinghpring na n rai, anhte zawn re yubak law la a matu, anhte si ging ai nga rai mung hte ging ai ni rai mat ai kaw na, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, anhte si na malai, anhte ngarai mung shang na malai, Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga ntsa de du sa nna, shinggyim hkum shan dagraw nna, nang teng teng si lu na, ngu ai tara hpe shi nan hkan shadik shatup kau ya, anhte gawng malai tai na wudang ntsa si hkam kau ya, hpa majaw jam jau, adup kayat zingri ai lam, ra n rawng ai chyoi pra sai hkum ting na, hkum ting hkyeng mang hkra, lui hkrat ai sai ni gaw, hpa majaw re ta nga jang e, anhte hkrum sha na tsinyam tsindam, ngarai mung gaw anhte hkrum sha na tsinyam tsindam a malai, Yesu Hkristu hkam la kau ya re ngu hpe kamsham ai wa, kamsham ai wa gaw hkye hkrang la hkrum na re. Nang wa ra hka hpe na nwa wa kau ya sai. Ma brang e, nang wa ra hka, sen latsa wa wa kau ya sai, mawdaw dut na wa kau ya sai, yaw ma, nga sai. Re ni wa, chyeju kaba sai law wa e, nga nna kawa wa kau ya sai hpe chye na na kam ai wa gaw, hka n kap sai. Wa wa kau ya sai yaw ngu timung, n rai na re, n teng na re, wa nang masu ai she rai na re, nga wa gaw gara hku mung kabu gara lam n lu la i? Wa teng teng wa kau ya sai ngu hpe kam ai wa gaw kabu gara lam lu la na re. Dai ni anhte si ging ai yubak a matu, Yesu wa kau ya sai ngu hpe kamsham ai wa gaw kabu sai. Kabu jang gaw n tsun ai, n nga lu ai. Dai majaw Yesu tsun ai, dai hkye hkrang la kabu gara shiga hpe mungkan chyam hkra pru sa na masha amyu baw shagu hpe hkaw tsun dan mu, ngu ai gaw, Yesu gaw Hkrismat ngu ai, Yesu gaw mungkan ga ntsa de du sa ngu gaw, anhte hka wa na matu, si hkam na matu, du sa re ngu hpe ndai Hkrismat shata hta anhte gaw grau nna sakse hkam dan ra hku rai nga re. Rai yang, anhte nan, ngai hkye hkrang la hkrum sai ngu hpe myit mu myit hkut ai lam, tinang dai tinang pyi myit mu myit hkut ai lam n nga ai sha, masha ni hpe Yesu hpe kam mu kam nga tsun ai wa masu ai wa sha rai masai i? Dai wa kabu gara shiga gaw, tinang pyi hkrak kamsham ai lam n nga tsun ai re ai majaw, masu tsun ai wa re ai majaw, tang du ai lam mung n nga na re, masha ni madat ai ni mung kamsham na n re, n-gun lu na n re. Dai majaw, tinang dai atsawm sha, Yesu ngai hpe gara hku n hkye la, yubak lu ai ni hpe gara hku na hkye la ngu hpe asan ya chye na ai wa, kamsham ai wa a hkaw tsun ai lam she, tang du ai lam, gaja wa tengman ai kabu gara shiga lam rai nga ai. N kamsham ai hpunau wa hpe, nang Yesu hpe kamsham u yaw, kamsham yang nang hta sumsing mungdan du na re, nga. Wora n kamsham ai wa bai san na, sara nang gaw sumsing mungdan du na, nang nan gaw du na shadu ai i nga ai. Dai gaw si jang she chye baw re gaw ai, ngai hkum san u, dai Karai Kasang she chye gaw ai, si jang she chye baw re nga jang gaw, ra wa gara hku na mung, nang tsun ai kabu gara shiga hpe kamsham na lam n nga ai. Sara nang mung si jang masing madan du na re ngu kam ai, ya, ngai hkrak kam ai, ngai kamsham ai majaw, ngai du na re, ngai chye ai majaw, nanhte hpe du shangun mayu majaw, hkaw ai re, tsun ai re, nga yang she, dai gaw tengman ai kabu gara shiga rai na re. Rai yang, dai ni anhte hta e, hpung masha ni law law hta e, ndai san nga ga san gaw hpa re ta nga jang, Yesu hpe gade kamsham timung, shut hpyit yubak mara galaw jang gaw, ngarai mung hkrat na re, ngu ai. Ndai hte hku nna, dai hku nna ngarai mung hpe jahkrit nna, kabu gara shiga hkaw ai ni mung, law law rai nga hpe mu chye lu ai hku re. Shaloi gaw ngarai mung kamsham jang gaw, ngarai mung n hkrat sai nga jang, shaloi gaw hpa galaw tim mai sai hku rai nga i? Dai gaw lu mai a pe ti a she ai re nga ai, nga nna tsun ai lam ni mung, dai ni anhte hta e law law galoi mung ana nga ai, lam ni, anhte Hkristan kata kaw shinga na tsun hkat ai lam ni hpe galoi mung ana nga ga ni re. Dai hpe ngai Karai Kasang mungga hte ngai sang lang dan na nngai. Yesu Hkristu mungkan ga ntsa de du sa gaw yubak lu ai ni hpe hkye la na matu re ngu gaw, anhte yawng chye chyalu rai sai i. Anhte gaw yubak mara lu ai ni re, n lu hkra kadai mung n galaw lu ai. Dai gaw hkye la wa sha n nga yang gaw, gara hku mung n mai byin ai. Yesu mungkan ga ntsa e du sa gaw anhte hpe hkye la na matu re. Dai hkye la sai Madu hpe kamsham ai wa gaw Karai Kasang a kasha tai sai. Karai Kasang a kasha tai timung, naw shut chye ni, shut chye i, Karai Kasang a kasha ni mung naw shut chye, kasha rai sai majaw, yubak n galaw sai, n shut chye sai ngu na n tsun lu ai. Dai Chyum laika hta anhte chye ginhka ra lam gaw hpa re ta nga jang e, Karai Kasang a kasha ni hpe sharin ai mungga rai kun, tara maigan ni hpe shadum ai mungga rai kun, ngu ai hpe anhte chye na ra. Madu Yesu Hkristu gaw, ngai nanhte hpe tsun nngai gaw, nanhte nga jang gaw, kamsham ai ni hpe tsun ai ga rai nga, shanhte nga jang gaw, n kam n sham ai ni, Yesu hpe mara tam ai ni hpe, shanhte, shanhte ngu tsun jang gaw, n kam n sham ai ni hpe tsun ai ga rai nga ai. Dai gaw, Chyum laika ni hta gaw, anhte gaw law malawng gaw, kasa Pawlu mung ka laika ni, law law hta Madu Yesu Hkristu hkaw tsun ai mungga ni hta gaw, kamsham sai ni hpe shangang shakang ya nga, ndai kamsham sai Karai Kasang kasha ni, kamsham sai ni she, Yesu a hkye hkrang la lam atsawm chye chyang she, ndai ni gaw kabu gara shiga hpe hkaw tsun na ni rai nga. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi a kasa ni hpe, grai ahkyak ai mungga ni hpe ngai nanhte hpe tsun nngai lu, ngai nanhte hpe tsun ai ga gaw, nga hpe galoi mung, shi a sape ni hpe laksan shadum sharin ai lam ni law law nga hpe anhte gaw chye lu ai. Dai majaw, anhte Chyum laika hti shaloi, ndai gaw kaga masha ni hpe tsun ai i, Karai Kasang kasha ni hpe tsun ai ga re i, ngu hpe anhte gaw chye ginhka la ra hku re. Shawng yang ya Hebre laika daw kaba 12, Hebre laika daw kaba 12, kaji 5 kaw nna 11 du hkra gaw, kadai hpe tsun ai re ta, Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang kasha tai sai ni hpe tsun shadum ai ga re. Karai Kasang kasha tai nga ai ni, shut hpyit yubak mara galaw hkrup wa jang, kaning rai byin wa ai, kaning rai ngu hpe shadum ai ga rai nga ai. Ndai gaw, ngai sha e, dai Madu sharin ai hpe n gawn n sawn hkum rai yet, shi nang hpe daru yang gawng hkum run yet, Madu gaw tsawra ai wa hpe sharin ga ai, hkap la ai kasha nlang hpe kayat ga ai, nga nna ma hpe sharin ai zawn, nanhte hpe shadum sharin ai ga hpe nanhte malap kau manit dai. Daru sharin ya ai akyu lu la na matu hkam sharang nga mu, Karai Kasang gaw nanhte hpe kasha zawn woi di da myit dai. Kaning rai nme law, kawa e n daru sharin ai kasha kanang nga a ta? Yawng mayawng hkam ga nga ai. Daru sharin la ai nanhte n hkrum yang gaw, nanhte kasha majing n rai, n gyi sha rai nga myit dai. Bai lam mi gaw, nanhte hpe daru sharin ya na matu hkum shan hte seng ai kanu kawa anhte lu ga rai nna, anhte shanhte hpe hkungga lara di ga ai. Dai hta grau nna asak hkrung nga lu hkra, wenyi a kawa npu e nanhte mai taw nga myit dai, n rai ni? Shanhte gaw tinang ra ai hku hte maren tawng marang mi sha daru sharin ya lu mi ai. Shi chyawm gaw shi a chyoi pra ai anhte hkam la lu u ga, anhte a akyu a matu daru sharin nga ai. Daru sharin ya ai lam magup gaw hkam sha ai shaloi e, pyaw hpa zawn n rai, yawn hpa zawn rai nga ai. Rai timung, dai gaw htawm hpang e she dai hta sharin hkam sha ai ni a matu mara dinghpring ngu ai ngwipyaw ai asi si shapraw ya nga ai. Ndai Chyum laika hta hpa baw tsun da a ta nga yang, nanhte hpe, kawa gaw kasha ni hpe shadum sharin ai zawn e na, nanhte hpe shadum sharin nga ai. Shadum sharin ai n hkam la wa gaw n gyi sha re, nanhte gaw kasha majing rai sai majaw gaw, daru sharin ga hpe nanhte hkam sha na re. Anhte kamsham sai ni gaw, yubak mara, shut hpyit mara galaw jang hpa baw rai na re ta? Shaloi mahtai lahkawng nga, langai mung gaw, kamsham de jang gaw, yubak mara galaw jang, nga rai mung gaw, nga na anhte grai tsun chye ga, rai timung, Chyum laika hta a baw tsun da a ta? Shi hpe kamsham ai ni hpe htani htana asak jaw ya, Karai Kasang a kasha tai na ahkang jaw ya, nga sai. Htani htana asak ngu, kaja jang hkye da dat, mara bai galaw jang, rai mung de bang dat. bai myit malai lu jang hkye hkrang la hkrum dat, bai shut jang arai mung de, bai pru bai shang re nna, hkrung nga, asak hkrung nga ni anhte n re. Anhte gaw Yesu Hkristu hpe kaja wa hkye madu majing re ngu hpe hkap la kamsham sai shani kaw na gaw, htani htana asak ngu ai, htani htana kasha rai sai. Anhte gaw kasha tai nna, hkring gaw kasha tai lat, hkring gaw mayam tai mat wa, hkring gaw masha ni kasha tai mat, dai hku n re i. Kasha tai sai gaw na, kaja ni, kaja ni prat htum ai du hkra, si shani du hkra, kasha rai nga ai. Dai majaw anhte Karai Kasang kasha ni gaw, kawa sharin shaga ga hpe madat jang gaw, sharin shaga, Karai Kasang a sharin shaga hpe anhte hkam la re. Nga rai mung gaw, nang shang mayu tim n bang sai. Wa e, ngai nga rai mung kaw bang rit. Wa e, ngai htawng kaw bang rit. Kawa n ra hku nang galaw shut jang, wa, wa, hpa hkum shaga nga sa, ngai htawng sa bang kau rit, nga jang, kawa shabyi bye katut na lam sha nga sai i. Dai majaw anhte gaw kawa hpe tsawra ai, kawa mung sha ni hpe tsawra ai re. Wa e, ngai shut sai yaw wa, nga yang gade kabu na rai ta? Hpa majaw anhte gaw kasha ni rai nga ai majaw, anhte tawngban ai ga hpe kawa gaw madat ya na sha re. Kasha n daw wa mi sa tawngban yang gaw, gara hku nna, Yesu hpe mung n chye, Yesu mara raw ya madu re ngu hpe mung n chye, Yesu nye matu si hkam ai ngu hpe mung n chye ni e tawngban ai ga hpe gaw, Karai Kasang gaw gara hku nna madat ya na rai. Dai majaw anhte shawng nnan gaw kamsham ra, kamsham jang kasha tai lu, kasha tai jang gaw anhte naw shut chye, shut ai shaloi galoi mung, tinang a mara ni hpe anhte gaw hpyi nem tawngban chye ra hku re. Yawhan a shagun dat ai laika, daw kaba 1, 8 kaw nna 10 du hkra hti na nngai. Anhte yubak n rawng ga ai, nga nna tsun ga yang gaw, anhte hkum hpe anhte hkalem kau ga rai nna, tengman ai myit hta n rawng saga ai. Anhte, anhte ngu hta, ya ndai gaw kadai re na, Yesu tsawra dik ai Yesu a sape Yawhan shi nan tsun ai ga re. Anhte nga yang Yawhan shi nan mung lawm sai rai nga, shi nan lawm sai hpe tsun nga i. Anhte nga jang gaw, kasa Yawhan hta nga kasa ni yawng mung anhte nga gaw lawm sai, anhte mung lawm sai i. Anhte yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte yubak hpe raw dat kau na hte, n ding n man ai lam nlang hte hta na anhte hpe jasan seng mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Anhte gaw tinang hkum ai yubak n lu ai, yubak galaw n chye ga, nga na tsun yang, tinang hkum hpe tinang masu sha re. Anhte yubak n galaw saga ai, nga nna tsun ga yang gaw, anhte shi hpe masu ai wa shadu nna, shi a mungga anhte hta n rawng nga ai. Dai majaw anhte gaw, Karai Kasang kasha tai sai ni rai timung, Hkristan tai sai ni rai timung, hpung up sara, tara hkaw sara kaba tai sai ni rai timung, anhte gaw yubak mara lu ai ni re, shut chye ni rai ga ai, ngu hpe tinang hkum tinang dum la nna, galoi mung Karai Kasang a man e tinang a shut hpyit ai yubak mara ni hpe dum nna, tawngban chye ra ai, ngu hpe tsun yu re, mungga hta dai hku tsun nga re. Shaloi gaw, nang n tawngban yang ngarai mung hkrat na i? Dai hku n rai. Marat na Hebre gaw, n tawngban yang tawngban hkra Karai Kasang galaw wa na. Karai Kasang gaw anhte hpe gara hku galaw nga ta, shi kasha ni ntsa, hpa baw rai ta, Chyoi pra ai Wenyi jaw ya ai. Karai Kasang kasha ni ntsa Chyoi pra ai Wenyi jaw ya. Dai hta na Karai Kasang mungga gaw nanhte kraw lawang kaw rawng nga ai. Dai majaw kasa Yawhan shi nan mung bai tsun ai, Karai Kasang kasha ni yubak pyi galaw n chye nga na tsun da, galaw n chye nga hkra tsun da. Rai timung, bai tsun ai gaw, anhte yubak n galaw n lu ga ai nga na, yang gaw masu sha re nga na tsun ai i. Yubak hpe galaw n chye ngu, dingsang sang yubak galaw mayu ai myit n rawng mat sai. Kasa ni kadai mung, ngai yubak naw galaw yu n ga, ngai kasa kaba rai sai, Yesu gaw nye mara raw kau ya rai timung, ngai masha rai naw lagu yu n ga, nga myit mung n rawng mat sai. N kaja myit n rawng mat sai. Rai timung, n dum shami naw shut chye lam hpe, Chyum laika law law hta tsun da chye nga, myit hte kaw na mung n dum shami, n-gup n-ga hte gaw ta hte n dum shami anhte shut chye, shut chye shaloi anhte gaw, anhte hpe Karai Kasang gaw tawngban ra ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shi kasha tai sai hte rau, hpa baw jaw ya lang, dai Chyoi pra ai Wenyi jaw ya ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw, Yawhan daw kaba 14, 26, daw kaba 16 kaji 8 ni hta hpa baw tsun da tang, dai Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hpe lam magup sharin ya na, Karai Kasang a hpe kamsham ai, Karai Kasang mungga nang hkam la ai, Karai Kasang Chyoi pra ai Wenyi nang kaw shanu ai hte rau, yubak hpe n kam galaw mat sai. Hei, nang shut nga yaw, nang dai hku galaw n jaw nga yaw, nga hpe Chyoi pra ai Wenyi galoi mung anhte hpe shadum sharin nga re. Dai majaw Chyoi pra ai Wenyi hte hpring nga ra ai, Chyoi pra ai Wenyi dagu atsam rawng nga ra ai, Chyoi pra ai Wenyi n-gun rawng magang, yubak n kam galaw magang rai nga ai re. Nanhte hpe jahkrai zawn tawn kau da na n rai nga gaw, dai Chyoi pra ai Wenyi hte nanhte rau nga nga, shadaw sharin ya ai, lam madun ya ai, baw sin ai, makawp maga ya ai, shaman ya ai, mahkra Chyoi pra ai Wenyi anhte hte shani shagu rau rai nga ai, Karai Kasang a, Yesu Hkristu a Wenyi gaw anhte hpe lam madun sharin ya nga ai re, ngu hpe mu lu hku re. Rai nna, Shakawn Daw 119 tup hta hpa baw rawng da nga, mungga gaw nye hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Anhte kraw lawang kata gaw Karai Kasang mungga rawng nga ai. Oh, ndai hku ngai tsun ai gaw n jaw nga ai, ndai hku ngai galaw gaw shut nga ai, ngu hpe, dai mungga anhte hta rawng nga jang, anhte yubak mung n kam galaw mat sai, Karai Kasang mungga hte nhtan shai nna n kam galaw mat wa sai i. Dai majaw mungga chyum laika, yup rawt dai hte hti ra, shani shagu chyum laika hti ra, dai ni tup, Karai Kasang e, dai ni ngai gara hku asak hkrung la, na mungga hte ngai hpe sharin ya rit, na mungga hpe ngai hti shaloi nye myit masin hta jung hkra mungga shabyin shatai ya rit, ngai hpe shading sharai ya lu ai mungga shabyin shatai ya rit. Gaja wa, Karai Kasang mungga kaw nna n-gun lu la na hpe myit mada let hti jang e, gaja wa Karai Kasang anhte hpe n-gun atsam jaw ya na re, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, ai kaga chyum laika ni law law hta nga nga i, man mat ai shadang sha a maumwi, Luka daw kaba 15 hpe anhte galoi mung na ga, man mat ai shadang sha gaw kawa kaw nna shi lu gang ging ai hkringhtawng sutgan rai ni hpe la nna dum nta nna pru mat wa. Wo tsan ai ga de nga yang, tsan ai ga nga gaw tsun mi gaw, kawa hte shi ga pyi n na na daram rai masai i, kawa hte matut mahkai n nga masai shara de shi pru hkawm mat wa ai. Pru hkawm mat wa shaloi gaw, hpa baw byin ai ta? Hpang jahtum ai, wa shat sha ra, wa shat sha ra. Wa shat sha mat tim, shi gaw wa rem ai dabang gaw wa shat sha ra mat ai rai timung, shi kawa sahte wa rai nga i, kawa sahte wa rai nga. Rai gaw, hpang jahtum wa shat pa hpe n-gup kaw hta sha na, bang nat na matu, kachyi sha ra sai, n-gup de du na kachyi ra sai, rai tim shi lawan wan myit dum ai. Oh, wa nta nga ai shangun ma ni gaw, shat sha gaw, muk sha gaw, hkru hkra sha lu ma ai, wa hpang de, wa shangun ma tai na matu, wa hpang de bai wa na re, nga hpe shi myit dum dat ai. Dai gaw anhte myit yu ga, shi myit dum dat ai shaloi, wa grai lu su re wa, shangun ma ni hpe hkru hkru kang kang jaw sha re wa, ya ngai wa de wa, wa hpang de wa nga ngu yang, wa mung maning sha n nga mat sai, nga ai hte gaw, kalang ta gade myit daw mat na, wa maning sha n nga mat sai nga na re wa, wa si shaloi pyi ngai byin n du wa lu, ya ngai wa hpang de lama wa yang gaw, wa ngai hpe shat sha hkru hkra hkap jaw sha na re wa, wa n nga mat sai, ngai tai wa gade myit daw na, gade myit hten na, kaja ja wa shat sha madang du na re, wa shat sha na si, pyi si mau na re. Rai timung, wa naw nga ai, nga shaloi, gaja wa kawa nga taw nga. Dai ni anhte gaw Karai Kasang kasha tai sai re. Anhte wa gaw htani htana kawa. Anhte Christmas hta e, myihtoi Esai daw wa 9 kaw na galoi mung ga hti hti re i, anhte Madu Yesu Hkristu a mying nsang gaw htani htana kawa, galai a hkrung nga kawa, si mat sai kawa n re, hkrung nga kawa hpe anhte lu ai ni re, gade ram kabu hpa re ta? Shaloi gaw shi gaw myit ai, wa kaw wa tawngban na re, nye mara yawng wa tawngban na re, ai, wa, nye mara yawng raw kau ya na ngai hpe manu mana re mi na, sali wunli jaw na re ngu na, shi myit ai lam shi gaw hpa n nga masai. Hpa majaw shi lu la ging ai sutgan mung, shi yawng la ma wa sai. Bai lu, bai hpyi na lam mung n nga sai, shi chye na hte maren nga jang i, kawa kaw wa tawngban na kasha bai tai lu na lam mung n nga sai, shi htung hte maren, hkri lu ging ai hkringhtawng mahkra shi la ma wa sai. Rai tim, shi myit hta hpa baw rawng ta, wa nta e, na mayam ni pyi gaw shat hkru hkra sha lu ai, ngai kasha re gaw nchyang sha gaw ngai hpe nhkap la na re, ngu ai myit langai hte sha nta de wa. Loi nta gaw du ai shaloi, shi kalang ta gat bang wa n re, Chyum laika hta grai mau hpa re law, anhte hti yu ga, Luka daw ba 15 atsawm hti yu ga. Nta gaw du ai shaloi, shi kalang ta shang wa n re, o, shinggan kaw na, wa gara hku rai nga gaw, wa mayam ni kaning rai nga, hpa galaw, shinggan kaw na, shi n gwi shang wa. shinggan kaw ning hpun palawng gaw je je myang myang, gara mung n zen, n-gup mun hkrai hkrai, jabdin mung n din, aje shamya, mawhpyi wa hte zawn zawn ai na wang chyinghka kaw tsap nga. Kawa gaw shana de shagu la nga, nye kasha a shiga nna, ya prat rang gaw telefung sha pyi gaw na mayu na rai nga i, telefung mung n nga, hpa shiga nna, galoi wa wa na i, si sai i, hkrung sai i, myit mada nga rai nga. O, kasha wa na lam maga de mada dat yu shaloi gaw, wang shinggan kaw mawhpyi langai tsap taw nga. Atsawm sha galaw yu dat ai shaloi, shi kasha ma naw rai taw nga. Rang gaw, gat sa wa na, lau lau tin tin, da, Chyum laika tsun ai, tin tin gat sa wa na, kasha hpe sa du ahpum na, nye kasha, Jinghpaw hku nga yang, naw naw e, naw naw, nye kasha e, aga, maw, jabdin mung n din ai wa i, sa palawng mung, wa hkam n shin ai i, n-gup mun n zen wa i. Kalang ta kasha ra ai hpun palawng shingkyit jabdin mahkra la chyawp du hkra byin naw chyawp ya. Lang ta, o, poi bai naw galaw ya, kabu gara hkalum la poi hpe galaw ya. Ndai Chyum ga a key point taw chat gaw hpa re ta nga yang, anhte Karai Kasang a kasha ni hkam la lu ai, gade mauhpa re ai ndai hpe, kawa tsawra myit hpe anhte mu lu na re. Nkau mi gaw ndai Chyum laika hpe kasha myit malai lu na tawngban ai majaw nga hku na htai ai ni mung grai nga re. Rai tim, Chyum laika nga hkrai hpe atsawm sha myit yu ga, atsawm sha hti yu ga, kasha tawngban nna wa ai lam, Chyum laika hta kachyi ba n mu lu ai. Kawa hpe wa tawngban ai mung na, wa hkap la na re ngu, shi myit hta ma n rawng ai. Kawa mung kasha tawngban nna hkap la ai lam hpe ndai Chyum laika hta n mu lu ai. Kasha grai nga wa tawngban ai majaw, hkap la rai nga ai, nga hku Chyum laika hta dai hku mung n rawng ai. Dai majaw, tawngban nna she hkap la ai nga na anhte myit malai lu na she hkap la ai nga jang, anhte gaw Chyum laika htai ai mi shut na kun ngu na, ngai dai hku mu lu hku re. Chyum dinghpring ni law law hte mung ngai dai hku na tsun ai shaloi, lawng hkap la ma hku re, tawngban nna hkap la n re. Nambat langai, hpa majaw kasha hpe hkap la a ta? Dai ram yubak kaba kasha hpe hpa majaw hkap la a ta? Shi kasha tai majaw, shi kasha re majaw. Tsan tsan hpa kasha hpa pyi rai n tsun yang, kagat sau nna, kasha du hpe ahpum nna, hkap la ai ngu hpe mu lu re. Yesu tsun ai ga shadawn ni mahkra hta ndai gaw ahkyak dik ai ga shadawn, anhte matu kabu gara mai dik ai ga shadawn re i. Yesu nan tsun ai lam rai nga ai. Dai majaw ahkyak ai lam gaw hpa rai ta, anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham, Karai Kasang hpe kamsham, anhte kasha nan tai ra. Kasha tai sai hpang naw shut chye i, ndai man mat tai shadang sha zawn ai na shut chye, kawa hte hka mat wa chye, kawa hte hka magang, hka magang, hka magang hpang jahtum, hpa baw tai ra ta? Kawa hte hka na sahte tai mat wa hku Yesu n sharin ya. Kawa hte hka yang hpa yang hpa baw wa rem ra, wa rem ai kaw na hpa wa shat sha ra madang du ai. Ngai hpung up sara galaw nga ai mahkrum madup ni hta, ngai gaw akyu sa hpyi hkam la ai masha ni law law nga hta e, nkau mi gaw tsun ai, sara e, wa she gale wa re ni law, kyu hpyi ya rit law nga. Hpa nga timung, Karai Kasang hpe kamsham ai re majaw gaw, Karai Kasang hpang de sa nna, ya gaw Karai Kasang hpe n mu lu re majaw, Karai Kasang a shangun ma ni, hpung up sara ni kaw sa nna, sa tawngban ai, kyu hpyi karum na Karai Kasang hte bai htinglu htinglai ya na matu sa tsun ai ni mung, law law nga hpe mu lu re. Dai ni hta na, myit su langai mi, sak 40 ning ram re, salang langai mi gaw ni mi ngai kaw sa wa, shani kang kaw ngai kaw sa wa. Rai nna ngai gaw le shat gawk npu kaw nga nga shaloi, sara e, akyu naw hpyi ya yu rit law, nga. Shaloi gaw, mai, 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 kyu hpyi ga, ngu na, sa sa, nta ntsa de, ngu shaloi shi gaw, n re, nta ntsa n re, nawku jawng kaw kyu hpyi, nan kyu hpyi ya rit, nga jang gaw, ngai nawku jawng de, shi hpe woi sa mat wa. Daw nawku jawng yawng a shawng punghkum kaw shi dung nga, dung nna, sara e kyu hpyi ya rit, law kyu hpyi ra lam tsun yu taw, ngu shaloi gaw, hkrap hkrai hkrap wa, tsawmra mi hkru hkra hkrap la na, sara e ngai mara kaba dik ai, ngai shut ai mara hpe ngai tsun na matu, n gwi mat sai. Ana shi sumbu kaw na mai sau lam mi shaw na ngai hpe, ya, ndai hti ya rit, hti dat yu shaloi gaw shi gaw, nambat 1 kaw na 12 du hkra ka da hta, aga mungkan ning e, kaba dik ai yubak, yubak, dai gaw, 1 kaw 12 du hkra rawng taw nga lu ai. Ya ngai tsun dan na pyi n gwi ai, i kadai hpe tsun dan na pyi n gwi ai, tsun ai baw mung n rai nga ai, yubak kaba 12 ngai hpe ka na ngai jaw sha hti ya rit nga. Shaloi gaw, ga, ta nang hpung masha rai sai n ni, hkalup hkam sai i, hkam sai. Ya nang poi daw sha nga ni, shara e, ngai zawn rim gaw poi daw sha n ging ai gaw, ngai poi daw n sha 3 ning ram rai sai. Aga, ya nang nawku jawng gaw sa nga ni, nawku jawng mung n sa grai kaya ai gaw, shara e, ngai zawn re masha nawku jawng sa na ngai grai kaya ai gaw. Kaga ni kyu hpyi la gaw jahpawt manap hkan e kyu hpyi sa hkam la la re rai nga, ndai salang gaw shani ka-ang e, Samari numsha hpa shani ka-ang hka ja nga hpa, ndai wa masha nau n nga ten ngai kaw sa wa ga rai nga lu ai. Rai gaw, ngai shi hpe yu na, ga, nang gaw hpung masha nan rai nga ninglen, hkalup hkam la nga ninglen, poi daw mung n sha, sha n ga na, na yubak ndai daram law ai hka nang galaw gaw, nang gaw Karai Kasang hpe kamsham ni? Kamsham dik ai shara, kamsham ai, nye myit n hkang lu na rai nga ai. Aga, Yesu hpe kamsham ai, kamsham. Yesu hkye madu re ai ngu hpe nang chye na i? Chye, kamsham ai shara. Ga, nang gaw chye nga ninglen ndai ram ram re kaba yubak galaw gaw, kaning re masha rai? Rai, ngai nang hpe kyu ma n hpyi ya lu yaw. Nang hpe dai ni kaw na ndai nawku hpung kaw na, hpung masha kaw na nang hpe shapraw kau sai. Poi daw mung hkum sa sha sa, ndai nawku jawng kaw hkum sa sa, nang zawn re ai masha, nang zawn re ai masha, nga rai mung rai sai. Nga rai mung kaw na pyi, nga rai mung a dikap tai na rai sai nang. Kadai ma n hkye la lu sai, nang dai ram chye ninglen shut ai dai ram mara kaba. Dai majaw gaw, dai ni nang tu ngai kyu ma n hpyi ya lu sai yaw. Dai nawku jawng na praw nu, ngu nna ngai n tsun ai. Dai hku ngai kachyi mung n tsun ai. Ngai hpa tsun ai ta? Nang Karai Kasang a hpe kamsham sai nga nit dai. Dai ni dai majaw, shi gaw Karai Kasang sharin shaga mung shi grai, ya nawku jawng du wa ngu gaw Karai Kasang a tsawra myit rai nga, Karai Kasang shi hpe sharin shaga. Kadai ram sharin shaga ta, nta mung hkat lu sai, sutgan hpa mung n lu la sai. Naw shakut yu na re nga, shi grai shakut yu ai, lungseng htu yu ai, poi sa amyu myu galaw yu ai, gade galaw tim shi n byin mat sai. Wa tai mat, wa shat sha ra madang tai mat sai. Karai Kasang nang hpe tsawra nna nang hpe sharin shaga re yaw, dum u. Nanhte ni myit malai lu sai, shara e, myit malai lu dik sai law. Yesu gaw yubak lu ai ni hpe gade tsawra lam ngai shi hpe tsun dan ai. Shi masha num shaw ai, masha shut ai, Dawi wa mung dan re kaw na myit malai lu ai, Karai Kasang a chyeju grai hkam la lam ngai shi hpe sharin ya ai, kang hta ai masha ni hpe Yesu tsawra ai lam, shawa num ni hpe pyi gaw Yesu tsawra na hkye la lam ni shi hpe ngai law lang Chyum laika kaw na ngai law law shi hpe shadum sharin ai. Shadum sharin na shi mung rai sai law. Ngai mungga hkaw yang, dai daram hkrap mi prwi hte yin la masha pyi ngai n mu ga yu. Ga hkaw shagu hta, rai nga shara, re sa law, re law, shara e, hkam la. Gai, na matu ngai kyu hpyi ya na yaw, nang myit malai lu sai ni? Lu sai shara, lu sai, lu sai, kyu hpyi ya rit nga. Shaloi shi ngai hpang de sit sa wa, ngai kyu hpyi ya hkyen ai shaloi, shi lata lahkawng gaw nye lagaw kaw jum gumshum da. Shi a baw tsun ai ta, shara, shara, ta nye baw ntsa mara na hpyi ya rit. Kaja shi baw ntsa ngai ta mara na kyu hpyi ya. Shi mung ngai aloi sha kyu hpyi ya lu n re, Shi mung myi prwi si pru let hkrap let shi hkam la nga. Nye myi na myi prwi si mung shi grai shi grai n dang sharang ai i, ngai mung hkrap myi prwi pru wa let shi hpe kyu hpyi ya. Rai tim, shi a myi prwi gaw yawn hkyen myi prwi, myit malai myi prwi rai nga. Nye myi na pru wa myi prwi gaw kabu gara myi prwi gaw, dai ni ndai ram n hkru n kaja masha langai mi, nye man gaw hput di let Karai Kasang kaw tawngban ai hpe mu yang, ngai grai kabu ai, kabu myi prwi hte shi matu ngai kyu hpyi ya. Ya ndai masha wa gaw nawku hpung a matu grai kam ging ai masha tai wa. Christmas ten du jang e shi hpe galoi mung dum ai. Christmas du wa hte gaw shi ngai kaw sa wa. Sara e, ngai hpe Christmas kaw hpa baw sha-ang da ta? Shangun ai bungli gaw ngai galaw na law, hkrak ngai atsawm galaw na ngai law nga. Shi hpe gaw anhte galoi mung rai shap hpawn shatai ai. Rai shap hpawn shatai yang gaw, rai ni gaw anhte kaw gaw masha mun hpe daw jau ra re ai majaw gaw, wo, hpungki jawng hkan mung rai shap ra hku rai nga. Lai gaw shi manang ni hte hpungki jawng de sa mat wa. Wo, manang ni hpe gaw yaw di hka wan hti shangun, saboi ni hti shangun, shi gaw htaw hpungki wa hpe hkaw taw sai, hkaw taw sai, hkaw taw sai. Shi dai lu hkaw la na grai kabu ai. Rai nna, Christmas ten du sai nga yang gaw, shi shaning tup tam da ai htam shi a lu ni hpe atsawm san da nna, hpa baw galaw ta nga, yuk shin yung, ndai sumla madun ai sara ni hpe shi wa shap ai. Mun 5 mun 6 sen mung hte n jaw ra na i le shap, shap nna e, dai shi shap da ai yuk shin kau hku lai wa ni hpe gaw, "Kai, kata de shang dum u, dai ni gaw ahka me, ahka me, hpa saprai n jaw ra ai, nang kata de shang dum u, shang dum u, dai ni tsat ga grai kaja, shang dum u, shang dum u," nga yawng shaga bang, shaga bang, shaga bang. Htaw de mada dat ai gaw, bawlung htawng taw nga rai kun, tsat ga grai ngan re rai kun na, ga laga hpaw kayen dat yu shaloi gaw, manu mana hkrak ai tsat ga ni pya taw nga. Law ra ni mung, hkrak nga ngan, shang dung, shang dung, shang dung, hpring sai nga hte rau, ga laga chyinghka la kau, wo sumla hkrung hpaw dat ai, hpa baw hpaw da, Yesu tet daw zing yuk shin, Yesu a labau kayat da sumla hpaw dat sai wa. Wo, wo, pya nga hpe sha, shawa masha ni hpe tsim rai yu nga shangun ai n rai, shi mung lat, kau gaw na, dai gaw, dai hku re, dai gaw, dai hku re nga na, shi gaw sang lang dan nga, Yesu a labau yuk shin hpe shi gaw sang lang na kabu gara shiga, grai Christmas ngu gaw ndai re, yu, dai hku shangai wa, dai hku si hkam, dai hku hkrung rawt wa madu re, yubak lu ni hpe gade tsawra re ngu hpe shi gaw sakse hkam taw nga. Dai kaw na shi gaw, hpa baw, dai gaw Christmas shata tup gaw shi bungli gaw dai rai sai. Na anhte htaw Christmas poi galaw sai nga jang gaw, shi a matu ginsum langai mi hkyen da ya ra, mi gaw shim lam ni, hpa n rai hkamja lam ni a matu ngu na galaw da ginsum dai ni mahkra, kaga, dai shawoi rawng nga ni shim lam dai shani gaw shi yen ya ra, shat daw jaw ai. Anhte Sengdawng buga hpung gaw masha 10000 hpe daw ai. Shaloi gaw shi gaw, "Lo, chyeju dum poi gaw ndai hku rai nga, Christmas poi gaw ndai hku rai nga," shi bungli gaw, dai hku rai sai, shat kada ni mahkra hpe ka gaw bang da, masha gade 2300 matu ka gaw bang, wo, shat dap gaw hpyi la, shat dap na nim sasana shat makai re gaw ngu na shi hpyi hte maren jaw. Htaw shawng kaw e, ginsum kaw shawng kaw de shat makai kada ni ka hte shadun da nna, shi gaw la shaga hkrai shaga bang sai le, lam hku lai wa, kani ya hkye ni, kadai re ni, kaning re ni hpe yawng shaga bang hpring sai nga jang gaw, shi hkaw bang maw sai. Dai ni nang anhte shawng kaw mu nga shat makai ni, Karai Kasang hpan da re. Chyeju dum poi gaw rai jang, Karai Kasang hpan da madu re lam law law tsun. Christmas gaw jang, Yesu hkring rai na shangai wa lam shi hkraw, hkru hkra hkaw. Ngai yu nga le, shawa masha ni gaw shat makai de yu dat, shi hpe yu dat, shat makai de yu dat, kachyi myit n shamu wa, atsam tsim re madat na hku rai nga. Dai gaw hpa re ta nga jang, ngai zawn re shi n ya, ngai zawn re kani ya, ngai zawn re yubak lu hpe hkye na matu Yesu mungkan ga ntsa e du ra sa re, ngu hpe shi hkum hpe shi ga shadawn tsun nna, anhte zawn re yubak lu ni hpe tsawra ai Karai Kasang re ngu hpe shi kabu gara shiga hkaw tsun nga hku re. Ya ndai wa gaw, laika mung woi tsa ka ai, ka shi nan shi ka, ka na, ngai gaw la sa wa, sara hti ya rit, sarai ya, sarai ya rit, nga yang, ngai hti na sarai ra, gram ra, gram, di na bai jaw dat, dai hpe shi bai dip shabra, shi hkaw ai mung ka, shi ka ai, laika hte mung garan, Anhte hpakan ga gaw, shi n hkau n shang ai gaw n nga daram rai sai i. Nawku hpung ginhka, gara nawku jawng gaw tim shang maw sai. Ngai sakse hkam na, shi e ten jaw n jaw gaw n chye sa. Gara gaw tim ngai aten jaw, ngai hkaw shangun rit, ngai ma ngai kachyi mi sakse hkam na, dai hku na, manu mana sakse n hkam ai n nga lu wa tai wa ai, ngu hpe, nye a mahkrum madup hta e, ngai hkrum ga mu ga lam hpe mung ngai matut na sakse hkam nga hku re. Lama ndai wa hpe shi a yubak laika ngu ga le, 12 ting hta manu mana re mara kaba ni ka da ai shaloi, ngai gaw shi hpe, Chyum laika gaw marawng ai gaw, yubak galaw ni rai mahkrat ai nga ni marawng nga, dai ni hpe lata hti shaw la rai nna, nang zawn re gaw myit mada shara n nga sai yaw hkau e. Nang zawn re nga rai mung n hkrat yang, kadai wa hkrat na rai ta? Nang hpe buga hpung kaw nna nang hpe shapraw wa sai yaw, galoi hkum sa sa yaw, ngu dat ai wa, ngu lama ngai dai hku tsun dat ai rai yang, ndai wa a sak hkrung lam kaning rai maw sa na? Nawku jawng kaw na hkrap let pru mau na re i? Shara nye matu myit mada shara n nga sa ni? N nga sai law. Nang zawn re wa ngai rai mung n shang, kadai shang na re ta? Nang de galoi nawku htingnu galoi hkum sa kabye. Re i, ngai nga rai mung hkrat sa na re i, shara, nga na shi gaw hkrap let pru mat wa le, nawku jawng shinggan le re hte gaw shi a baw myit na re ta? Ngai gara tsa seng sa na i? Ngai nta na nhtu wa garang lan gara kaw damya tai na i? Si yang si, ne mahtu, te mahtu, si yang si nu ga, si yang ngai rai mung hte hkrat na re maw, ndai mungkan ga ntsa hpa lachyum rawng sa na n re, nga na damya du mung mai tai mat wa ai, wa shawa dap kaw mung sa mat wa lu ai, kani ya kaba mung mai byin mat wa, tsa ya kaba mung mai byin mat wa, ndai wa hpe nga rai mung jahkrat ai gaw, ngai wa rai wa sa na re. Dai majaw, tsawra hpunau ni e, anhte kabu gara shiga hkaw tsun ai ni gaw, yubak mara galaw jang gaw, ngai rai mung hkrat gaw ai, ngu na, nga rai mung hte jahkrit yang, masha grai kaja wa na re, nga na, anhte myit ai lam gaw shut na re. Yesu hkye hkrang la ai ngu gaw, yubak lu ai ni hpe tsawra ai lam, yubak mara lu ai ni hpe hkye la na mungkan ga ntsa de du sa ai ngu hpe, galoi mung anhte Chyum laika law law hta anhte mu lu nga re. Ya ngai ndai kaw ka da ai gaw, manu mana rai nga ai, kang hta ai ni hpe Yesu hkye la, Lewi ngu ai kang hta ai wa hpe Yesu hkye la lam, Zake hpe Yesu hkye la lam, shawa num hpe Yesu tsun ai, na a kamsham ai nang hpe hkye la sai, ngu na tsun ai. Daw wudang ntsa damya lahkawng nga, lapai lahkra damya lahkawng nga, dai maga mi na damya wa gaw, Yesu hpe mara shagun ai, nang Karai Kasang kasha re nga na wa mi, anhte zawn re nhte rau wa, wudang ntsa asi hkam, nang na hkum nang hkye la u le, an hpe ma hkye la u le, nga na jahpoi. Dai shaloi maga mi na damya wa hpaw tsun ai ta, e, nang dai zawn hkum tsun, an gaw si ari hkrum ging nna, she, ndai gaw wudang ntsa si hkam ai re, ndai wa gaw hpa mara n lu wa re law, ngu na shi manang wa hpe shadum ai. Shadum ai sha n-ga na, Madu Yesu hpang de mung shi grai n gwi let, Yesu hpe hpyi nem tawngban ai, ning nga re ta nga yang, Madu e, na mungdan du wa shaloi, ngai hpe ma dum e law, ngu nna tsun ai lam hpe mu lu hku re. Luka laika daw ba 23 hta anhte hti yu ga, Madu Yesu a baw tsun ai ta, dai ni jang nang ngai hte rau Hparadisu kaw du wa na re. Hkumhkrang hku na gaw si ra mat sai. Rai timung, shi a asak wenyi gaw Yesu hte rau Hparadisu kaw du wa na re lam, Yesu shi hpe kalang ta hkye la sai lam hpe mu lu re. Nang hkalup hkam la sani? Nang htam shi e lu bang sani? Laban nawku man man sa n ni? Ga hkaw mi mung n san ai sha, shi hpe shi a hpyi nem ai, shi a myit malai lu ai, shi a, ndai wa Yesu hpe myit malai lu na lam gaw, Yesu gaw Karai Kasang kasha re, shi bai du jang a, kaja Yesu lahkawng lang bai du sa na re ngu hpe mung chye da wa re. O, damya bungli she galaw nga rai timung, Yesu a mungga hpe galoi mung na yu ai wa, Yesu hpe shinggan kaw nga nga nna kamsham taw nga wa re ngu hku na mung mu lu ai. Rai jang gaw, gaja wa Yesu hpe kamsham ai hte maren, Yesu mung shi hpe, dai ni jang nang ngai hte rau Paradisu kaw du wa na re ngu nna hkye la lam hpe mu lu hku re. Myit masin a kamsham ai lam, myit masin a myit malai lu ai lam, ndai rai nga ai. Myit malai ai ngu gaw hpa rai ta? Ngai shakut na n byin ai, ngai zawn re yubak nga rai hte ging dan wa rai nga nngai, Yesu sha ngai hpe hkye madu majing re ngu nna kamsham ai hpe myit malai majing gaw, dai re myit malai lu jang hkye hkrang la ngu, dai rai sai. Dai rai nna, tsawra hpunau ni e, anhte kabu gara Hkrismat ahkying aten hta, anhte kabu gara shiga gaw hpa baw rai ta? Yesu gaw yubak lu ai ni a matu, 1 Timohti daw ba 1 kaji 15, yubak lu ai ni hpe hkye la na nga nna, ndai mungkan ga ntsa de du sa ai re ngu ai hpe anhte gaw sakse hkam ai ni rai ra ga ai, ngu nna tsun mayu re. Anhte Hkrismat ni gaw kabu gara shiga hkaw tsun ai Hkrismat, Yesu hpa majaw shangai wa a ta? Anhte hpe tsawra na shangai wa re, tsawra tara hte hkaw na gara hku mung hkye hkrang la kabu gara shiga n mai byin ai. Anhte kabu gara shiga gaw Hkrismat kaw shangai wa hte si ai hkrung rawt ai ndai hte galoi mung kapyawn na anhte gaw hkaw ra hku rai. Shangai wa gaw dai hku, dai hku na shangai wa, hkye la na matu shangai wa, gara hku hkye ta? Anhte gawng malai hkungga tai na Yesu wudang ntsa si hkam sai re. Si hkam ai hpe na bai hkrung rawt wa madu re. Dai hpe kaja wa myit masin hta kamsham ai wa hkye hkrang la hkrum ai, ngu ai ndai hpe anhte gaw aja awa hkaw tsun ai lam rai nga ai. Yubak mara lu ai ni hpe hkye la na matu mungkan ga ntsa de du sa ai, ngu ai hpe anhte gaw ndai Hkrismat hta aja awa anhte gaw hkaw tsun sakse hkam ga, ngu nna dai ram hte n-gun jaw mayu hku re. Ka da ai Chyum laika ni grai law rai timung, ten galu na re majaw n hti sai, anhte kamsham nga sai ni, anhte hpung masha ni grai rai nga sai re majaw, dai hku, dai hku tsun re nga ngu hpe gaw anhte gaw chye na chyalu re, dai hpe anhte gaw shachyaw la na matu ahkyak ai re. Anhte gaw yubak wa galaw ngarai mung n hkrat ai hkum nga u ga le, nga hpe dai ni kaw na kadai mang n tsun saga. Nang yubak galaw jang ngarai mung hkrat na re ngu hpe anhte kadai hpe n tsun sa, dai gaw kabu gara shiga n re. Yesu gaw yubak mara lu ni hpe tsawra ai wa re. Anhte Karai Kasang kamsham yang Karai Kasang kasha tai re. Kasha tai jang kawa ga madat ra. Kawa ga madat jang gaw sharin shaga hkrum na re. Chyum laika hta sharin shaga, Chyum laika ni manu mana rawng ai i, manu mana rawng ai sharin shaga lam grai rawng ai. Rai ngai manu hti na Samuela, 2 Samuela laika daw kaba 7 kaji 14, 2 Samuela daw kaba 7 kaji 14 hta, ngai gaw shi kawa tai nna, shi gaw nye kasha rai na ra ai. Shi n shawp ai amu galaw yang, shinggyim masha langka lasik hte ngai sharin ya na we ai, shinggyim masha kayat ai hku kayat na we ai. Chyum laika hta kayat ai, kayat na nga mung law law rawng ai, kaja wa nan kayat hkrum ai masha ni law law nga. Dai majaw anhte gaw Karai Kasang kasha tai sai ni gaw, kaja ai hku asak hkrung ra. Rai timung, dai kaja ai hku asak hkrung jang he nsing dan du na hku n re, kamsham ai hte hkye hkrang la hkrum sai. Hpa majaw kaja ai hku asak hkrung ra ai ta? Karai Kasang kasha rai nga. Karai Kasang kasha ni zawn e na anhte asak hkrung ra. Hpa majaw kaja ra, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shaleng ra. Hpa majaw kaja ra ta? Kaja ai hte Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju jaw ya na re, sali wunli jaw ya na re, nga mu nga mai chyeju shaman ya na re, kabu gara ngwipyaw chyeju jaw ya na re. Karai Kasang kasha ni gaw Karai Kasang ga madat ai hku asak hkrung jang gaw, shingna katut sha na, dai hpe anhte dum ra. Kaga masha ni hpa galaw tim lu she lu, su she su, nga mu nga mai, kani hpaga ga na mung, kanu mana hkrit hkam nga mu nga mai, dan re ni hpe anhte gaw yu na n mai kabu ai, i, Shakawn Dawn 73 hta, n tara ni su su nga mu nga mai yang nang myit manawn ai myit rawng wa, na lagaw pyi kanoi noi kashawt wa nga, Shakawn Dawn 73 hta rawng ai. Bai na gara hku bai tsun ai, o, dai ni jahtum gaw le manen ai kan e wan grung nga rai mung, hpang jahtum gaw dai kaw rai nga ma hka nga hpe, mung le Shakawn Dawn 73 bai hti yu ga. Yaw, dai majaw anhte gaw Karai Kasang kasha ni gaw hpa majaw kaja ra a ta? Hpa majaw mungga hku hkan sa ra a ta? Karai Kasang a shaman chyeju lu la na matu, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shaleng lu na matu, Karai Kasang kabu gara hpe sakse hkam dan lu na matu re ai. hkye hkrang la hkrum na matu gaw Yesu Hkristu nye hkye madu majing ring, nye matu si hkam kau ya, nye hka wa kau ya sai madu re ngu hpe kamsham ai hte sha anhte gaw hkye hkrang la lu mai re. Dai zawn e kamsham na matu gaw chye ra, Yesu gaw anhte hkye madu majing re ngu hpe chye na hkra mungkan masha ni hpe anhte sharin ya ra, tsun dan ya ra, dai gaw kabu gara shiga re. Yesu htet da, nanhte mungkan chyam hkra pru sa na masha amyu baw shagu hpe hkaw tsun dan mu, nga ai hte maren, ndai Christmas shata gaw anhte mungkan ting na, Karai Kasang kasha n re ai ni mung grai myit lawm ai, Christmas nga jang grai myit lawm ai, rung nkau kau hkan gaw Hkristan ni gaw zim taw nga, dai rung gaw bungli galaw ni she, aya shi ni hpe tsun nga, Christmas n galaw sai i, dai ni gaw Christmas n galaw ya na i, rai nga jawm tsun na gaw yawng yawng alu jawm bang rai na, Christmas galaw nga ma ai. Rai timung, shanhte sharawng awng na alu bang ai hkaw hkap la mai. Rai timung, anhte Hkristan ni hku na gaw, alu lahkawn, n kamsham ai ni kaw na alu lahkawn, Christmas alu nbang n mai hkan lahkawn na galaw re lam ni n byin hkra mung, anhte gaw shakut ra hku re, ngu na tsun yu ai. Anhte Seng Tawng kaw gaw jawng Christmas ni galaw shaloi, ngai gaw jawng na jawng up, jawng kaw na Hkristan hpung masha ni hpe laksan san shaga la na mi tsun ai. Nanhte n kamsham ai ni kaw na, jawng ma ni kaw na n bang n mai, jawng ma langai mi gade wa bang ra ngu na gale hkum galaw mu. Nanhte budget sawn yu mu. Ndai jawng atsawm ai daw jaw mi u gara hku gade ram ma na sawn yu mu. Anhte kamsham ai, anhte hpung masha ni, nawku hpung ni, anhte nanhte hpe dang lu ram anhte madi shadaw karum na re, ngu nna, jawng Christmas ni hte nawku hpung ni lit hkam nna, lit la ya nna, shadu jaw shadu ya kaw na hkawt, zimai shadu ya kaw na hkawt, hotpot kaw na hkawt, hpung salang hpung masha ni lit la nna, jawng Christmas galaw ai lam ni hpe mung grai mu lu re. Dai majaw ya ang let ngai tsun nngai, anhte htana hkan ai mung, jawng Christmas hkan ai mung, rung gara kaw rai timung, n kamsham ai kaw na alu shinggyim, alu lahkawn rai na gaw, Christmas gaw daw jaw ai lam gaw n galaw lu hkra, anhte nan anhte kamsham ai ni, nanhte rung na bungli galaw ni hkrai n byin jang, shinggan de na nawku hpung ni kaw karum hpyi rai nna, jawm galaw re Christmas ni galaw ga, ngu na tsun mayu hku re. Anhte Myitkyina kaw gaw, nawku hpung ni lit la nna gara rung Christmas lit la ya nga gaw ngai rai n na ga yu e. Gaw she n galaw nga sa tawng gaw, gaw n ka na ra, nanhte rung bungli galaw ni jawng na ni, anhte gaw n law ai gara rung gaw tim, anhte hpung masha ni n law re ai majaw, Christmas galaw na matu daw jau mayu ai ra wa nga yang, nang hte ni nawn ai gara buga hpung kaw rai timung, karum hpyi mai ai, nawku hpung ni mung karum ya lu na re, ngu na mung kam ai, dai hpe mung ya ang wa let ngai tsun shadum ai mayu hku re. Ndai shata gaw, anhte kabu gara Christmas galaw na, galaw ga, galaw ai yaw shada lam mung, mu mai sha na matu, masha ni woi pawng woi sha na matu hpe madung myit ai n re, Karai Kasang kabu gara shiga hkaw ai Christmas rai ra. Dai Christmas mungga hkaw ai ni mung kabu gara shiga n lawm ai sha sa hkaw yang gaw, dai shani daw jau gaw le gaw sum na re ngu na gaw ngai myit ai i. Ra hku rai tim, sha law tim n law timung, aten lu ai daram, Yesu Hkristu gaw anhte hpe hkye na matu shangai wa lam hpe anhte gaw Christmas poi ni hta mung sakse hkam ga, i, hkaw tsun ga, dai gaw Karai Kasang Yesu Hkristu anhte hpe shangun ai kaba dik ai bungli rai nga ai, ngu nna mung, dai hpe tsun gun jaw dat mayu nngai law. Yawng Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara chyeju gaw nga nga u ga. Chyeju kaba sai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ga bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat gaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 1145 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 1145 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.